Nah, halo guys. Jadi kali ini kita coba cek sound Arrow dan pakai open filter ya. Nih. Open filter. Karbu pakai PWK. Nah, ini dia kalau langsung. Coba kita gas. Nah, gitu guys. Suara dari si Hattori. Pakai Arrow dan knalpot chamber RS1, karbu PWK 28, open filter. Oke, see you.